Labangke amethang ani-om kechoji aphan alang sai kachotiki long. Lasi arta ta do-olo. Pini klimsomar aphan pen danglok ha sarpi sarpo pei phurun aphan anta nelitum aphan nangtontedetlo. Lake alang ani-om kechoji aphansi laso asai kechoklem dam long pensi nangkachevoisi laso akesung kepho pusi nelitum athengno mate birta long pen sitame longdunlo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan labangso agotona along nanglitum ahoi pen chunri, kopisi kachunri kangtulon labangso aphuthak ardi pipon nangji. Lapuson nangtum ahoi pen kachunri kangtulon. Lake pu ingtunglo, athe alanglitum ke boi binong. Ahem arit punon setame ilitum, mane alangtum boipik. Methang achor setame kopine kechosoi kechoret lahai chokarbar bom pensi alanglitum ani-om aphanta chepangreng apotsi ahem arit lapen apiso na non kereng punglang asomar do lapen achor do, hala achor abang setame keso kaiketa ok apran meme, lasi lahai abang ke langpidun tha mate langpidun vek tha pusi choningri ingtung labang ke. Ita nelitum ke laso aphuthak ke choningri lolo, lasi mo pen ta neli pulo, so-arlo aphan aman avepin nelitum aphan ke. Jonghe le chang ningri, jonghe le nelitum chiru charnap, jonghe le hang pangtar, hang taram setame nelitum aphan ke kaiketa nangdengde. Lasi la-an parle pudangte nelitum aphan ke so-arlo atum ke jui athai avelo apot, dam athai avelo apot, nelitum aphan ke angton aso-arlo masi nangpavirthudet khangjang oi, lalo nelitum ke pudam ke. Media a-ik atum aphan akero pilo, pini arni kangsam apor pi apotsi nelitum tongsekot pen chingrum nangkok ma le pudangte pini nelitum so-arlo akeduk kesung ning keduk aphuthaksi nelitum chingrumlo. Lasi kedamtang patumidik anerlo nelitum akorte Rina Rongpipi lapu-an arta ke-ong nelitum apei aphurun la. Voiphe setame, voiphe setame nelitum so-arlo atum kaiketa kejok van ave. Labangso aphuthak ke nelitum ningche, ning dukpik. Apotsi pi apotsi nelitum aphan so-arlo atum aphan kaiketa kejok van kepipedet ma le pudangte isi ke nelitum ning duklo lapen nelitum pudam ingtung lake law and order atum kepangkre ave pusi nelitum kejongdam ingtung. Athe pi apot ma le pudangte kedamtang lapu-an arni along setame so-arlo atum aphan ke la akesung matangte kaita rape murder lapu le chelangle te chelang athai masi ave. Arni vang pen rap, ingting vang pen rap nelitum kathe-anglo pudangte so-arlo kesung, so-arlo aphan kachenek labangso news si arni vang setame chetheklong. Lake pi apot ma le pudangte law and order atum alanglitum otthip thedet apotsi non pu arni setame la okchum pran keklem lapen ot langno keklem atum ke alangtum keklem kroibomlo, dam kroibomlo, nelitum so-arlo aphan kejok van longledetlo. La apotsi nelitum so-arlo ahin abang ke ning dukpiklo, nelitum so-arlo atum pi apotlo, la-an akeboplo ma, nelitum la-an akeboilo ma, jui athai ave, dam athai avelo ma, nelitum non ke pei aphurunlo. Alangli ke methang hem arbung aphan ani-om kechoji aphansi alangli ke la-an akehelo inglong arlok setame alangli ani-om aphansi kabor-i. Laso akam kedam, laso asai keklem along anta nelitum methang aphan kaita so-arlo pulote okchum pran. Nelitum sai ta klemno ma, damno ma, nelitum. La apotsi sorkar kachari atum setame kedamtang arni pen an setame non anta nelitum aphan ke-ot kepangkre ave, lake so-arlo atum aphan aman kepipe pusi nelitum ke ning duklo, ning oilo. Apotsi nelitum non kevangjilang anta so-arlo atum aphan jui athai ave, dam athai ave, nelitum man peng ave le pudangte so-arlo aphan ke nangpavirdet si kemelo. Nelitum so-arlo kedo pu pirthe athak so-arlo atum jui athai ave, klem athai ave, nelitum ta ning hang. Nelitum ta bang ason sopinso atum akethek kere, akachepangtuidun, kacharli pen danglok, bidi sore kadokave arleng kethe ta mandun ingtungduk setame nelitum ke so-arlo atum ke kaiketa laso kechejordunji achekeng kam aphan nelitum aphan dim ave. Apotsi pini ning duklo, jasemet law and order atum ke-ot pangkre ave apot abang ke nelitum ning duklo. Lalo.